Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut. Di lkunt nfeɛ yesbukki lɛebd d apilut. Ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la, ya la ha la la. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Un, deux, un, deux. Acḥal d abrid ay sliɣ i Lezzayer tenna-d annaɣ. Tararararararara. Yam ur tesɛiḍ ay d-ǧǧan, seg iẓerman ak-t-id-fkeɣ. Tararararararara. Yula d abrid ur tesɛam, yula d abrid ur tesɛam, amek ara k-t-in-ssiwḍeɣ, amek ara k-t-in-ssiwḍeɣ? Cfiɣ yiwwas di ccetwa, uccanen zzin-d i lqanun. Tarararararara. Kkes i cceɛb, efk-as i ddewla, llan wid ad ten-yernun. Tarararararara. Cfiɣ yiwwas di ccetwa, uccanen zzin-d i lqanun. Kkes i cceɛb, efk-as i ddewla, llan wid ad ten-yernun. Ur d-ǧǧin ciṭ di lqaɛa, ur d-ǧǧin ciṭ di lqaɛa. Iḍan ugin ad ṛwun, iqjan ugin ad ṛwun, Iṛumyen ugin ad ṛwun, Imarikayen ugin ad ṛwun, Igliziyen ugin ad ṛwun, iḍan ugin ad ṛwun. Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-kent, wanṣuf yes-wen. Salam ɛlikum ar Yufga Uqermud wis 75. Ẓriɣ belli le signal-agi ur ken-yettaweḍ ara, parce que kupin-aneɣ, zik sufgen-aneɣ aqermud, mbeɛd sufgen-aneɣ tadwilt, tura sufgen-aneɣ asatilit. Je ne sais pas ma la ɣ-tettwalim s ttawil n YouTube neɣ n Facebook, dagi di Fransa neẓra belli la ttawil-agi n Free. Ça va, alḥemdulillah, mais par contre, wigad i ɣ-d-yettwalin s usatilit, Nilsat, di tmurt aytmaten, safgen-aneɣ asatilit. Eh oui, ṭṭseɣ deg yiḍ ar Maɣribiya, dduqseɣ-d, ufiɣ-d iman-iw ɛla Ḥirak TV, yernu comme par hasard d vendredi, din din, papa, qqaren-k ǧiɛad nettɛeddi, d ayen, ufiɣ-d iman-iw sin iqudam, di snat les télé, mbeɛd din din, kupin signal, iruḥ kullec. Mais vous inquiétez pas, hein, on est en train de préparer tout un dossier, la marche, et cetera. Ama nsufeg-awen aqermud i wigad-agi sufgen asatilit. Voilà. Donc, nenna-d Yufga Uqermud wis 75, ad sen-nini tanemmirt i widak akk yemmarcin di Lezzayer, le vendredi-nni, ama di Lezzayer, à l'échelle nationale, c'était grandiose, qqaren de plus en plus nombreux et forts et plus de détermination, c'est un plaisir. Dagi daɣen di Fransa daɣen, on neṭṭis ara, ne vous inquiétez pas, on fait le nécessaire, akka d-nenna ihi, le combat continue, arama yufeg-asen uqermud. Revenons à la loi de finances-agi ka tettwayem, bon, truḥ lina, maɛlic, tagi ad tettwayem tafunast-agi yeẓẓin imsakit d Lezzayer, ma d widak-agi akk i tt-isummen, d les forces étrangères-agi, d la loi de finances-agi i ɣ-sɛeddan. Justement, i nekkni ur neɣri ara d acu mu qqaren la loi de finances 2020. Loi de finances. Le projet de loi, le sang, il a été sous-traité, hein. C'est un produit 100% algérien. Ce sont les capacités, les compétences nationales. Arǧu, inna-k widak-agi ak-qqaren belli ccɣel tessekram lpitrul-agi d gaz n Lezzayer, neɣ projet-agi ak-qqar wagi, non, c'est pas tout à fait d'accord, ak-qqar ce sont des compétences nationales. Am akken tura nekkini ur ssineɣ ara ad sliḥuɣ tagi, mais zemreɣ ad d-fkeɣ tikti, ak-nniɣ siwit-as i uberrani. Tu vois, l'idée-inu. Mais tagi d aberrani, win ad tt-iripparin d aberrani, nekkni ad nxelleṣ. Qui ont réfléchi, qui ont conçu, qui ont élaboré et qui ont finalisé la loi. بداية، أكد وزير الطاقة محمد عرقاب أن مشروع قانون المحروقات الجديد جاء بعد الاستشارة مع الأجانب والشركات الخمسة الأولى. Eh ben voilà, la contradiction din din, nettat i d-yennan lewzir-agi, ma nezmer ad d-nini ministre des énergies, neɣ ẓer même pas d acu-t, ha? Yeqqar جاء بعد استشارة مع الخمس الأجانب، خمسة les multinationales, les cinq plus gros groupes, y compris Total, u rebɛatu. Et voilà, kemmel-as. Muqet kan isem-is wagi. Muḥemmed Ɛerqab. D aɛerqub, tusma Lezzayer, ufan-tt-id d aɛerqub, ad tɣizi normal, tettunefk-as. قاموا بها خبراء جزائريين عايشوا 30 سنة من الشراكة وعندهم خبرة عالمية في هذا الميدان. عايشوا 30 سنة في الميدان. Mačči siwa 30 سنة, seg wasmi, justement, seg wasmi ttsummun tafunast-agi i d-wwin par terre, justement, depuis 62, tɛedda qrib 60 sna ayagi, lxubara-agi atmaten, on met pas en question les capacités neɣ le savoir-faire des Algériens, des ingénieurs, neɣ des chercheurs algériens, mais malheureusement, ils ont pas les moyens, ils ont même pas le pouvoir de faire ayen bɣan. Il y a pas de transmission de savoir. Tfehmem? Ça les intéresse pas, nihni. Un ingénieur, ad t-id-awin, ad s-fken tilifun. Au lieu ad t-rren sur le terrain ad d-yawi, non, ad s-fken tilifun, ad t-rren ar tilifun. Voilà, il y a un chef de rayon dagi, tafeḍ responsable ɣef les ingénieurs di tmurt. Aya. ما خلاش أن الدول وخاصة الشركات الكبيرة ما خلاهمش يجيوا للجزائر ويشتغلوا بأريحية. Voilà, ak-iqqar d acu i ixuṣṣen di la loi de finances-agi i iɛeddan, tusma ur teǧǧi ara les étrangers-agi, les multinationales-agi, ad d-asent ad xedment ṛṛay-nsent di tmurt. Tfehmem? C'est très, très grave. Ilaq ad d-asent ad xedment ṛṛay-nsent. Parce que zik ma yella ttawin 49%, nekkni nettawi 51, entre guillemets, nitni ttawin 51%, tura ak-iqqar ilaq ad d-ruḥent ad xedment ṛṛay-nsent. Comme quoi, par exemple. فتحدثنا معهم، تحدثنا مع les majors. Les majors. المعروفين في العالم، الخمسة الأوائل في العالم. جبناهم وتحدثنا معهم، قلنا لهم وين راهو الخلل في هذا القانون؟ وين راه الخلل؟ Nek nejmeɛ-d xemsa-agi imeqqranen n ddunit, nnan-as وين راه الخلل؟ Lxalal ur ẓriɣ ara, mais Lxalil ẓriɣ anda yella. Chakib Khelil, atan di Marikan, yewwi 1000 milliards de dollars. Voilà, si tu veux chercher la solution, atan lxalal, atan di Lxalil, di Chakib Khelil, 1000 milliards i yewwi Marikan. Kemmel. المحروقات الجزائري، واش هو الخلل؟ Ils ont besoin d'un régime fiscal qui puisse leur permettre de rembourser leurs coûts et d'avoir une petite rémunération. Inna-k, ils ont besoin des facilités zeɛma fiscales, c'est-à-dire 1000 milliards, pour lui, 1000 milliards-agi, ça ne suffit pas ad xellṣen les frais-nsen. Vous imaginez, yeqqim un petit bénéfice par rapport à 1000 milliards-agi, isem-is wagi, ministre waqila, je sais pas même pas, parce que ttbeddin chaque jour, Mustafa Ḥanafiya. Mustafa Lḥanafi, rret-as kan Ḥanafiya, d tibernint, winna d aɛerqub iɣaz akk ddunit, wagi d Lḥanafiya, serreḥ-as ama d ṭṭerf, y a pas de problème. On dirait ttextirin-ten-id exprès, aytmaten, muqel Ḥanafiya-agi, wallah, c'est pas par hasard. Kemmel a wayi. سنة واحد ما يجي. Wallah, ma teǧǧiw إدراج أي بند خاص لاستغلال المحروقات. Uɣal-d kan ar deffir, juste un peu, on a 3 secondes. ولا 4. Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Aya hḍer nta, Mustafa Ḥanafi, aya. Ruḥ. Smeḥ dagi, ha? إدراج أي بند خاص لاستغلال المحروقات. أي بند خاص. N'importe quel bandit i d-awin bac akken ad exploiter les hydrocarbures. N'importe quel bandit, pourvu mačči d azzayri.